Pozdrav svima. Evo ovo što vidite ispred mene je Oljin vodopad. Tačnije ovaj slapić što pada i ostalo voda što kaplje. Nalazi se na Srnećem potoku u blizini Crvenog Čota. Kao i većina vodopada na Fruškoj gori se nalazi tu negde u tom prečniku oko Crvenog Čota. Tu je i realno Fruška gora i tako reći najviše liči na planinu. Da se ne ugrade, ostali delovi su brda i bregovi. I odatle verovatno i geološki dolazi do dosta vode koji izviru i pravi dosta potoka. Najviše potoka ima na tom predelu oko Crvenog Čota. Ali vodopad, kao što vidite, ne može se reći da je impresivan. Kaskada jeste velika, jedna oko 3-3,5 metra, ali vode baš ima slabo. Sneg se otopio, svuda ovdje ga ima još malo. Staza je poluzahtevna. Ako se ide iz pravca puta, partizanskog puta, onda može da bude i ok. Inače, ta putanja oko ovih vodopada, oko Crvenog Čota se zove put Crvenog trougla, ali dosta loše je to obeleženo, to bi trebalo ponovo da se radi, vjerojatno rađeno pre par godina. Toliko od mene sa Oljinog vodopada, ili ovo je više neka kaskadica, očekivao sam malo više, ali toliko sam dobio ovaj put. Više sreće sljedeći put, vidit ćemo. Idemo dalje. Pozdrav!